Hoy te voy a contar qué es el bruxismo y cómo se trata. El bruxismo es la acción involuntaria de apretar los dientes o de hacerlos rechinar. Generalmente lo hacemos de noche. Y esto a veces nos produce dolores de cabeza, de cervical, de mandíbula y hasta roturas dentales. ¿Cómo lo solucionamos? Aplicando toxina botulínica o Botox en la región de los maceteros, en el músculo macetero. ¿Sí? ¿Qué alivio nos va a traer? Vamos a tener menos dolor de cervicales, menos dolor de cabeza. ¿Por qué? Porque el músculo se va a relajar y no vamos a apretar tanto. Nos vemos la próxima.